Siyaphuhlisa, siphethe inguqu, siyalima, sigweba indlala. Bhotani mawethu namkelekile kwiindaba zika-Dr. Da. Isebe lophuhliso lwamaphandle nenguqu kwezolimo nelaziwa njengo-Dr. Da lithabathe amanyathelo afanelekileyo ukuxhasa abantsundu abakushishino lwezolimo kweli phondo. Umphathiswa wephondo unkosikazi Nonceba Khontsiwe ubhengeze indlela ezinobuchule zenkxaso-mali kubandakanywa nendlela equka ukuboleka kumacandelo abucala otyalo-mali, i-blended finance ngolwasemzini, ngelokuxuma uhlumo kweli candelo. Le ntsebenziswano ibandakanya amahlakani afana ne-Eastern Cape Rural Development Agency, Eastern Cape Development Cooperation Small Enterprise Finance Agency ne-Land Bank. Iinjongo zeli sebe kuxhobisa abantsundu abakushishino lwezolimo ngokubaboleka ngendlela zokufumana inkxaso-mali. Oku kuza kwenza babe negalelo elibonakalayo kwicandelo lezolimo kweli phondo. The department established the Eastern Cape Blended Funding Scheme to provide finance for black farmers to become commercial farmers. The revolving credit facility is designed to offer operational funding to address financial needs of high-value and export-oriented commodities during production cycles. A budget of 4 million has been earmarked for ECRDA to implement this program for the 24-25 financial year. Nansi tractor phambi kwethu sayifumana, nansi ayiricha emveni kwethu sayifumana, nansi i-boom spray nayo sayifumana le boom spray, napha ngaphakathi kugcwele ilandi fertilizer esayifumana apha kule blended finance. Safumana ne-fuel nayo. Ezi beneficiaries ziphathi kwethu ziyafundisa abanye umntu wawakhile nokwakhayela ntweni kowabo esakha ikhaya lakhe. Kwinzame zokuxhobisa usomashishini ekuhlaleni ngobunganga kwezoqoqosho eNelson Mandela Bay, isebe uDr. Da e-Eastern Cape lixhase osomashishini abasakhasayo ngokunikezela ngoomatshini bokuthunga abakwizinga lemizimveliso bangama-29 oosomashishini basetyhini nolutsha kwiilokishi nakwiindawo zogobityholo abathe baxhamla. Continue to do this great work, and I hope that you have places where you sell your products. Singabantu abathanda ugqitha i-traditional work etina inoba niyayazi loo nto leyo. So siyabuka ke xa kunje kodwa umsebenzi wenu uwujonge kakuhle, i-competition ininzi phandle apha. Ujonge ungabi nezarhali zijinga ndixa but with these machines, I think your work is going to improve. We do have domestic machines that we are using, but they break very quickly because we have beginners that learn how to use the machine. And then when they come to the advanced, they're kind of used to how to use the machines. But with these industrial machines, they are quite strong. And with the garments that they will make, they will really empower the women to even come more to the center because they will see government support. Ukanti ke apha e-studio simeme umphathiswa kwisebe lika-Dr. Da. Mphathiswa, masikwamkele. Ngani nikhuthaza ukuba abantu mabalime ezigadini? Eyona nto iphambili kuthi nenjongo ephambili karhulumente nesebe eli kukuba silwe indlala iphele tu kweli phondo. Kuba sifumanisa uba kukho nee-reports ezithi apha ephondweni kukho abantu abalala bengatyanga. Siyakholelwa ke ukuba abo bantu mhlawumbi igrant isibonelelo sikarhulumente abasifumanayo asiboneli. Ngoko ke sithi masibakhuthaze balime igadi ecaleni kwezindlu zabo, balime amasimi abanawo, benze nookopolotyeni ukuze balusane nendlala. Usebe eli likhona for ukubaxhasa ukuze kule migudu yabo bayenzayo bakwazi ukuba nesivuno esilungileyo for ukuba batye ezindlini zabo. Unganababanzi mphathiswa ngale nkqubo yenu ninayo apha esebeni yokokubana kulinywe umbona ingakumbi emasimini? Sifumanise ukuba apha ephondweni silelona phondo likhupha umbona okwizinga eliphezulu. Ngoko ke xa sikhuthaza amafama alima umbona kukuba sisenza okokuba silwisa indlala, kodwa la mafama awazuphelela nje ekulimeni ukulwisa indlala nokuhlutha bona bathengisele bona, kodwa bangakhe bashishine kunye namazwe angaphandle ase-Afrika nangapha kwamazwe ase-Afrika.